mengikuti jalan yang sudah ada. Namun buatlah jalan menurut kehendakmu sendiri agar yang lain mengikuti dirimu. Da milu nututang kéné ya. Oh, totonan to, Aji Saraswati. Di jeroné. Telas di apin wikan. Nyén. Sampun puput wénten malih. Lah, plajahin ci nak nu ada peplajahan ané patut plajahin. Ah. Polih tiga durung papat. Man, ci peplajahan telu kéwala. Bin ada papat, ada plajahan sing masih gelah aji mlajahin balak. Sang Hyang Aji yang dahat asing. Sawiréh ilmu pengetahuan Sang Hyang Aji to nak dahat bingit, dija patutné melajah. Oké. Apa né dadi plajahin, apa né sing dadi plajahin. Nah, Dil, nggih. Yan di guminé sing nyidang ci idup kadidian. Nah. Kéto masih mayadnya buka jani. Patut. Patut ci nyalana ané madan Tri Pramana. Tri Pramana. Abesik, eka pramana ya buka intik-intikan. Oh. Yan ada cai mayadnya. Busung, pala gantung, biu sahanan idon, to makejang masih mawiguna di yadnya né. Pala bungkah. Bener. Patut. Dwi Pramana ada buka ané madan beburon. Beburon. Ajak masih né mayadnya. Patut mayadnya masih bareng punika. Ada ané madan Tri Pramana. Tri Pramana. Buka cai cang nyama ci ajak telu to. No. Cai manusa. Patut di mayadnya, pang madasar keneh cai ané ning. Tulus sengkian patut yadnyane pang sida saja ané madan rahayu, tur maning jagat kemang mangun, dirgayusa. Wénten sané nanikang tulus, lurus, dan fokus. Yan betulus mayadnya, lurus pikiran raga, dan fokus konsentrasi ritatkala ngamel yadnya. Dil, yan cai nawang apa ané madan désa adat di gumine di jagat Bali? Napi sané mawasta punika désa adat? Désa nyaraning genah. Genah. Adat nyaraning kejujuran. Kejujuran. Di désa adat genah kejujuran. Ya. Adat. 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 A. A. Agamane ngiring sareng sami kukuhin. D. Drestane sapunapi riki ring Banjar Taman, ngiring becik ngamargiang. A. Awig-awig sampun ngawag ngamargiang pang tan uwung, sira malinggih ring awig-awig, Ida Sang Hyang Pasupati. Patut. T. Tata kramane sapunapi riki ring sajebag Banjar Taman, ngiring beciking sareng sami margiang, dumugi jagat Taman kerta raharja paripurna. Tepuk tangan sareng sami. Oke. Nade akbara ya. Kelis mata nyen wé. Nyemak ya. Oké, tuh. Ané paling jujur ritatkala yadnya ten wénten tios. Nyén? Wantah nak mokocok. Hah? Nak ngudiang kemo apa ci misi? Adi nak mokocok paling jujur. Coba ci masang. Masang bojog, masang kokua, masang yuyung. Ah, pasang cedil betul. Di kocokné ada cedil. Pak, sira niki bojog, tiang bojog, Pak. Amat jujur nak. Jujur, amat. Kok jujur? Gedong, ai, ai, iya, ai, ai, tut, kata, iya. Kalah. Ah, mengaku kalah. Oke. Karena memang realita. Ah, kan gitu. Tuh, ané jujur. Ija bé nimpal ya, dia mau hilang dia. Nu ci inget ke nimpal. Nah, jos kok pedek hilang. Apa beli nasi? Om beli nasi bé. Nah, cen pes. Nah, isinang nangko. Né melablab lenyek to nah. Om nak demen. Isiné lawar plek deh. Nah, urutnya bedik. Nah, intinya bersyukur kan. Ya bagian makan, ini bagian sing pada nomor dua nih yang bagian makan. Lo, karena hidup ini adalah penuh dengan semangat dan tenaga. Oh, dengan kesehatan. Betul. Bala cedil. Bala kéto masih cedil, kéto raos dané Gusti Patih. Ana wacanan Ida Sang Nata. Sawaya kéné nyén bala lan cedil kénten baos dané Gusti Patih. Aduh, aduh. Pernikahan Ida baos wacanan Ida Sang Nata. Ah, Sang Prabu. Nah, Dil. Nggih. Kéwala yan muni dadi di jagat Medang Kemulan makejang tur maning di jagat Bali seluruh Nusantara. Patut. Suba makejang, las sarya ngatur ané madan yadnya. Nggih. Kéwala to nguda nu dadi jak biut sekala. Dini ada nak merebat tur maning biut ané kapangguh di jagat Medang Kemulan. Yadnya tan surut-surut kamargiang sakémaon wénten masih biuta. Napi sané ngranang puniki? Ané ngranang sing ja ada lén tuah. Dini di jagat Medang Kemulan, mapan Ida madué pajenengan pacak puri. Oh, ané mapalarap sing ja ada lén, pustaka gelap sayuta. Gelap sayuta. Udang tiban kadén suba sing jenek dini di puri. Ya. Kéwala né jani bena kariutus, mapan bena patih ingaraning patut. Patut. Kautus apang sida menak pustaka gelap sayutané. Né madan di alas sedenga di karo. Oh, punika pusaka wénten ring alas Rengga. Di karo. Sing Rengga di karo ring dija punika kena alas. Tuh, masih sing tawang gelah. Nah. Ané jani lan iraga mapan manusa mausaha. Pinih becik mangkin rerehang takéna ring pamargi. Sapasira sané uning ring alas Serengga. Di karo. Di karo. Serengga di karo punika. Sané mangkin sampun napi tu? Balak cedil lan alas Serengga di karo jani sereng. Biar sing tawang cek alih jani. Durus mamargi. Ngedé beras, Derasok sampun maring yang wénten ring margi Dakena. Kagiat kita macingang. Napi kagiat macecingak? Kagiat ada toké kurang. Napi? Wénten napi? Toké kurang. Kénkén munyin toké. Tok, kata orang. Toké, toké kurap. Ajak monto. Toké, ajak monto kan nepung toké kurap. Itu adalah Bapak tuh berpikir, apa yang mau keletok doang? Itu suara toké sedang sariawan. Letak. Ndak, ndak. Kayak apa? Ada, Ben, ada, Ben. Ya, Ben, ada. Ben, ada. Ben, ada. Ya, kadang nak besit. Ada ketakonan. Sing toké kurap dong. Apa? Bojog stroke. Nah, niki wau pas jang ring ajeng. Adi kéto. Sampun kalih jerimpen medal. Artinya jerimpen maseri nih, artinya sih. Nggih, jerimpen maseri kepatut delengkin balak. Misi, ci masih ya. Ya, misi milu, milu. Bang mana ya masuk nang mula gitu? Karo ke orang. Ada tumben nyengak nak kéné dia orang. Nek tiang tumben nepung. Matangi, matangi dumun jero. Nah, ané besik jerimpené tetep oyoang. Ané besik jerimpené sineng bata duang tuluh. Adi bisa gitu. Banyak asah. Matangi jero, matangi jero. Aduh, matangi nah, ampun. Nyongkok, aduh. Tapi nyongkok raga adi. Kan. Yén nyongkok. Raga. Tiang mau jujuk ling kelon. Eh, Ratu. Kéto nama jujur dan. Ih, saja to kadén sikun to. Ya. Adi ada siku misi jeriji ini gitu. Oh, anu. Awas. Ah, ya di pala majalan. Inggih, nawegang titiang ring jero sareng kalih maka jerimpen. Do isin apa? Maka rwa. Mungguing puniki wastan titiangé sapasira? Adi mabalik, adi. Wastan jeroné sapasira itu sing wastan titiang. Ci kan tahu aja dan ci. Nah, saja. Asan-asané né nak mau kéré né. Kéré engkén. Nah, kéné jawabané. Saget ngejar, Dil. Saget nyén luung tepuk ditu. Apa mulih dit nah. Yén kal majalan, majalan. Yén kal ngelilir,